Hai guys, hari ini kita memasak pindang bandeng pesanan Paksu. Bahan-bahan yang pertama-tama bawang merah, cabai merah, gula merah, asam jawa, serai, salam, langkok, kunyit, jahe, sama tomat. Nah, ini kita pakai asam jawa ya. Kalau pakai asam jawa tuh lebih seger rasanya. Walaupun kita tetap pakai tomat, tapi kita pakai asam jawa biar lebih seger. Terus pakai kecap, kita pakai kecap juga. Nah, terus bumbu-bumbunya itu tadi kita bakar ya. Itu tadi kita udah bakar ya bumbunya. Kita bakar atau kita sangrai di teflon juga bisa. Nah, tomatnya ini mentah aja kita iris. Kita iris, nanti kita tinggal cemplung-cemplungin aja gitu. Gampang sih, ini masaknya simpel banget, tinggal cemplung-cemplung-cemplung, nggak pakai ribet, nggak pakai repot pokoknya. Nah, pete itu nanti terakhir ya. Nah, ini bumbu-bumbu yang tadi kita udah bakar, kita ulek. Jangan sampai halus banget nguleknya, ya asal-asal aja gitu, kayak kita bikin pecak. Nah, kita nguleknya asal ini aja. Nah, kita pakai garam 1,5 sendok karena kita masaknya agak banyak ya. Aku tadi beli bandeng itu di pasar 2 kilo. Aku tadi beli 2 kilo. Jadi kita masaknya agak banyak. Nah, kalau cabe nih opsional ya. Kalau cabe kalau mau pedes ya ditambahin aja lagi. Ini aku nggak mau terlalu pedes. Nanti aku kasih cabe rawit utuh aja. Nanti kalau yang mau lebih pedes cabenya tinggal di pencet-pencet aja gitu biar semuanya bisa makan. Yang suka pedes, yang nggak suka pedes bisa makan gitu. Kalau ini sih nggak pedes ya. Kalau cabai segini nggak pedes gitu. Karena kita bikinnya juga agak banyak. Nah, ini kita ulek sampai halus, sampai ya nggak terlalu halus sih gitu. Kita nguleknya asal aja, nggak halus-halus banget gitu. Kalau pindang emang begitu, kita nggak terlalu halus-halus banget gitu, asal pecah-pecah aja udah gitu. Nah, ini nanti udah halus, kita didihin air. Air kita pakai 1,5 liter, 1,5 liter air kita didihin. Nanti airnya udah mendidih, kita masukin salam, serai, kita masukin dulu. Terus nanti ini bumbunya kalau air udah mendidih kita tinggal cemplung-cemplungin aja gitu, nggak repot, nggak usah pakai ditumis-tumis ya bumbunya. Ini bumbunya kan tadi kita udah bakar, jadi udah mateng, jadi kita nggak usah lagi ditumis bumbunya, kita tinggal cemplung-cemplungin aja gitu. Nanti cabai rawit utuhnya kita masukin juga, kita cemplungin. Tomatnya tinggal cemplung-cemplungin aja gitu, masukin. Nah, ntar tinggal dikoreksi rasa dah, tambahin dah tuh garam kalau kurang garam, terus pakai pecin, itu opsional ya kalau mau pakai pecin, kalau enggak ya nggak apa-apa. Nah, ini kita rebus dulu nih asam jawa, gula merah. Aku pakai gula merahnya 2,5 buletan ya. Nah, itu asam jawa kita masukin, salam, serai kita masukin dah, kita didihin sampai dia menggolak-golak dah. Ntar kalau dia udah mendidih kita masukin dah tuh si bumbunya yang tadi kita ulek, kita masukin dah, kita cemplung-cemplungin gitu. Ini Paksu doyan banget ini begini, sampai tinggal kuah-kuahnya. Kalau dia besok masih ada jangan dibuang katanya, gue masih doyan gitu. Lu cobain dah di rumah lu, kalau gak enak, kalau satu selera, no. Enak dah. Pokoknya ini masakan Betawi ini mah. Orang Betawi zaman dulu ini masakan begini nih, nggak pakai minyak-minyak, pokoknya sehat. Ikan kagak pakai digoreng-goreng, udah cemplung-cemplunginnya begitu. Tuh, udah begitu tuh ya, kan udah tuh airnya udah panas, kita masukin bumbunya, tungguin sampai mendidih. Masukin dah tuh kecap. Nah, kita kecap. Aku pakai 3 sendok makan. Itu juga opsional ya, kalau emang nggak suka manis-manis, aku biasanya pakai 3 sendok. Tapi kalau lebih suka manis, bisa ditambahin lagi 5 sendok sampai 6 sendok, masih nggak apa-apa, masih enak gitu. Jadi nanti udah tuh ya, masuk udah semua tuh ya, garam tadi, sasa, udah semuanya, kecap udah masuk. Kita tungguin sampai mendidih. Tuh, biarin tadi kalau udah menggolak-golak dah tuh. Masukin dah tuh tomat, kan udah mendidih tuh ya, tomat masukin. Nah ikan kita masukin dah tuh. Tuh ikan tadi habis dicuci, gue udah marinasi nih sama garam, pakai jeruk nipis. Nah udah dimarinasi setengah jam, terus kita diemin dah tuh. Nah terus ntar kita bilas lagi biar bersih, jadi kagak bau amis tuh ikannya juga sampai keset dah ya. Jangan masih blender-blender lu masukin tuh gitu tuh, enak dah pokoknya. Nah udah begitu tuh lu tungguin dah sampai dia menggolak-golak, lu kecilin dah apinya, lu diemin sejam, 1 jam pokoknya lu diemin dah tuh api kecil tuh ya. Kalau dia udah mendidih tuh, itu 1 jam dah tuh ya. Nah udah 1 jam lu buka dah tuh, lu buka, cobain rasanya. Tadi pete masukin ya, pete gue lupa tuh masukin, pete udah masuk, semua udah masuk. Nah nih udah mateng nih tuh, udah 1 jam udah mateng, tinggal cobain dah. Waduh enak banget dah, kaki gue udah makan begini nih, udah kagak lihat dong, mertua liwat juga udah kagak kelihatan ya dah tuh ya tuh begitu tuh.